Hola, hola, hola. Sale? No, y se marca ahí, no tiene que. Subile el volumen igual ahí cuando... Selecciona el micrófono y dale, porque capaz que no está seleccionado. Pero dale.